Hrơi anai, hrơi Khua tal 19 amăng thun đăo. Tơma hră hiăp Adai tui ơi Matthêô, črăn 18, mơ̆ng glông 15 truh pơ 20. Ƀing ta hmư̆ hrŏm. Tơdah adơi ayŏng ih ngă soh hăng ih, nao laĭ brơi tơlơi soh ñu hơjăn ih đôč, hăng pơblah ñu hmư̆ ih, ih hmâo laih adơi ayŏng ih. Blah ñu ƀu hmư̆ ih ôh, mă bĕ tŏm ih sa dua čô dơ̆ng, đah mơ̆ pơsĭt djŏp tơlơi mơ̆ng hiăp dua klâo čô pô gơ̆ng. Blah ñu ƀu kiăng hmư̆ ƀing anŭn ôh, pơthâo brơi bĕ kơ khul. Blah ñu ƀu kiăng hmư̆ khul lơi, lăng bĕ ñu kar mơnuih ƀu đăo, kar pô tŭ jia. Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, dŭm tơlơi ƀing gih kôl ƀơi lŏn, amra kôl mơ̆n ƀơi adai. Dŭm tơlơi gih tơleh ƀơi lŏn, amra tơleh mơ̆n ƀơi adai. Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih dơ̆ng. Tơdah dua čô amăng ƀing gih mŭt tơngia hrŏm, rơkâo hơget hơget, Ama kâo ƀơi adai amra brơi kơ ñu. Kơyuadah pơpă hmâo dua čô pơjơnum amăng anăn kâo, hmâo kâo dŏ ƀơi anŭn tŏng krah ƀing gơñu. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Sĭt bơni Khua Yang Adai. Amăng hră hiăp tui ơi Matthêô pô mơyang, ñu čih hrơi anai rơđah rơđông. Tơdah ta hmâo tơlơi soh hăng adơi amai adơi ayŏng, nao sa čô jăn ta, nao pơhiam, nao pơkra hĭ gơ̆, đah mơ̆ čang kơ hmâo tơlơi pap ñai, tơdah ñu hmư̆. Amăng hră hiăp anai ñu laĭ mơ̆n, tơdah ñu ƀu hmư̆ ih ôh, sa čô jăn ih, ih iâu pơdơ̆ng dua klâo čô, đah mơ̆ hmâo pô gơ̆ng, čang kơ pơruai bruă tơlơi hơget dŏ đôm, yua kơ tơlơi nač ruă. Amăng hră hiăp anai tui hăng kâo pơmĭn mơ̆ng bruă đưm, mơ̆ng bruă dŏ đôm hrup tơhmua kơ đưm. Ñu dŏ đôm dua ayŏng adơi ñu truh pơ ñu djai. Djai ƀu tơtlaih mơ̆n tơlơi nač ruă anŭn. Anŭn pơmĭn ƀơi adai ñu, ñu laĭ dơ̆ng mơ̆ng črăn 18 anai. Sĭt kâo laĭ biă kơ ƀing gih, dŭm tơlơi ƀing gih kôl ƀơi lŏn, amra kôl mơ̆n ƀơi adai. Dŭm tơlơi gih tơleh ƀơi lŏn, amra tơleh mơ̆n ƀơi adai. Kâo pơmĭn amăng pran jua kâo. Tơlơi đôm anai, tơdah ta pơhaih, pơkra, či ñu hmâo tơlơi tơleh yơh. Yua ta hmâo tơlơi soh hơget, ta ƀu nao pơhaih ôh, ƀu mă hăng ta pơhaih ôh, pơ adơi amai adơi ayŏng. Hrup ta dŏ đôm. Dŏ đôm amăng pran jua ta, dŏ đôm yua kơ ta trao đơi tơlơi nač ruă. Anŭn kâo pơmĭn, kâo Khua Yang Adai, čuh lŏm gum djru iâu laĭ brơi. Anŭn amăng hră hiăp anai, ñu laĭ dơ̆ng mơ̆n. Tơdah ƀu hmâo dua čô mŭt hrŏm, mŭt tơngia hrŏm, iâu laĭ rơkâo hơget hơget mă kâo, ñu amra brơi, Ama Adai amra brơi kơ ñu. Tơdah ta hmâo tơlơi iâu laĭ, dŏ hrŏm dua klâo čô, adơi amai adơi ayŏng. Sĭt yơh, Khua Yang Adai ñu ƀu lui ta ôh. Ñu hmư̆ hiăp ta, ƀuh kơwon, hmư̆ hiăp ta iâu laĭ, hmư̆ hiăp ta rơkâo. Anŭn ñu pap brơi dŭm tơlơi soh ta. Đah mơ̆ brơi kơ ta jing ană ñu, pơtlaih brơi kơ ta mơ̆ng tơlơi soh ta. Kâo Khua Yang Adai iâu laĭ brơi, čang hmâo tơlơi pap ñai. Mơ̆ng anai rơkâo ih gum iâu laĭ brơi, pơpŭ bơng hiam brơi. Sĭt yơh Ama, dŭm tơlơi iâu laĭ anai, jao kơnang ƀơi ih, bơni Khua Yang Adai.